пултарулӑх ушкӑнӗ тӗлӗнмелле илемлӗ Пушкӑрт Республикин ытамне путрӗ. Ҫӳллӗ сӑртсем, айлӑмра вырнаҫнӑ ялсем, вӗҫӗ-хӗррисӗр ҫеҫен хир. Ҫав тери хитре тавралӑхра пурӑнаҫҫӗ пирӗн йӑхташӑмӑрсем. Пирӗнпе йӗркеленӗ тӗлпулӑва вара тӗрлӗ районти пултаруллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Пелепей, Мияки, Ермеккей тӑрӑхӗсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем пухӑнчӗҫ. Аван-и, тусӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине чунтан савакансем. Пирӗн килес эфирта Эх, юрӑм янӑра ярӑмӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Паян эпир сирӗнпе аякри тӑванӑмӑрсем патӗнче хӑнара, Пушкӑрт Республикинче. Сап-салам, аякри тӑванӑмӑрсем! Еплерех пурӑнатӑр-ха, мӗнлерех чупатӑр? Ну, маттурсем, кунта пушкӑрт халӑхӗ хушшинче, тутарсем хушшинче, тӗрлӗрен халӑхсем хушшинче мӗнлерех аталанса пыратӑр? Лайӑх. Лайӑх. Питӗ лайӑх. Хирӗҫместӗр пуль, кӗрешместӗр пуль. Нихӑҫан та. Ун пекки пулман. Ну, маттурсем. Халӑх юрри-ташшине те ҫавӑн пекех упраса пыма тӑрӑшатӑр-и? Ялтан яла юррисене, ташшисене пуҫтарса ҫӳресе, ҫамрӑксене вӗрентсе пырса хамӑр та аталанса пыратпӑр. Ваттисенчен пӗрре те кая юлса пымастпӑр. Пире вара мӗнле калама жюри пек чи ваттисем хакласа пыраканӗсем те пур. Кашни ялтах хӑй ваттисем пур. Вӗсем те вӗрентсе пымасан кам вӗренттӗр-ха ӗнтӗ ҫапла ведь? Ну, маттурсем. Сирӗн ансамбль хӑҫантанпа ӗҫлет вара? Каласа пар-ха пире тархасшӑн. Илем ансамбль 1995 ҫултанпа вӑй илсе паянхи кунччен аталанса пырать. Паллах, ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗнче вӑл маларах та йӗркеленнӗ. Тӗрлӗ Урал сасси хаҫат редакцийӗ пуҫарнипе вӑл йӗркеленсе кайнӑ. Типографи залӗнче, редакци пӳлӗмӗсенче, унтан вара музыка шкулӗнче пуҫтарӑна-пуҫтарӑна юрӑсем, чӑваш юррисене, авалхи юрӑсене шӑрантарнӑ пирӗн Илем ансамблӗн юрӑҫисем. Пирӗн паянхи Илем ансамблӗн ертӳҫи Наталья Петровна Ахмадеева. Пӗрремӗш вара Илем ансамблӗн ертӳҫи Владимир Ефимович Гордеев пулнӑ. Апла пулсан вӑл пуҫарса янӑ, ҫапла-и? Чӑннипе каласан вӑл официаллӑ пайне Владимир Ефимович Гордеев пуҫарса янӑ. Наталья Петровна, калӑр-ха тархасшӑн, ансамблӗн репертуарне еплерех юрӑсенчен йӗркеленӗ эсир? Пирӗн репертуарта ӗҫке гостевые те пӗр ӗнтӗ, ӗҫке юррисем, халӑх юррисен жанрӗсен уяв юррисен, хӗр ҫум юррисен, туй юррисен, календарные песни пулать вырӑсла, чӑвашла пулать календарь обряд, обрядовые песни те. Йӑла-йӗрке юррисем. Ну, тата ытти те. Апла пулсан чӑваш халӑхӗн мӗнпур пурнӑҫ тӑршшӗпе юрланӑ пур йӑла-йӗркере те усӑ курнӑ юрӑсем ҫапла-и? Ну, маттурсем. Ӑҫтан пухса илнӗ-ха эсир вӗсене? Ну, ытларах хамӑр районти юрӑсем юрлатпӑр. Пижуляк, Билебей. Ну, питӗ авал юрӑсене пуҫтарса ҫыратпӑр хамӑр. Ӗлӗкхи юрӑсене юрлакан аслӑ карчӑксем, аслӑ ӑстасем пирӗн тӑрӑхра нумаях та. Ҫавӑнпа та эпир телейлӗ ҫынсем тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак юрӑсене вӗренсе ӗлкӗрсе юласчӗ, вӗсене малалла пурнӑҫ парасчӗ тесе шутлатпӑр. Ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр эсир. Ну, маттурсем. Ҫапла пултӑр. Паян та пире хӑвӑр тӑрӑхри тӗлӗнмелле юрӑсемпе савӑнтаратӑр пулӗ, ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Наталья Петровна Ахмадиева Илем фольклор ансамбльне ертсе пынипе пӗрлех ача-пӑчана та халӑх йӑли-йӗркине вӗрентме те ӗлкӗрет иккен. Наталья Петровна, каласа пар-ха тархасшӑн, ҫак ачасемпе ӑҫта ӗҫлетӗр эсир? Ку пирӗн ҫӗнӗ хунав, вӑл пирӗн Илем ансамблӗн ҫӗнӗ хунавӗсем. Пелепей искусство шкулӗн «Сирень» ятлӑ ансамбль. Эпир чӑваш юррине юрлатпӑр, чӑваш ташшине ташлатпӑр. Малалла та сире те савӑнтарас тетпӗр. Эпир хаваспах паллашӑпӑр сирӗн пултарулӑхӑрпа. Тавтапуҫ. Кӗмӗл саслӑ купӑсне чунтан тӑсса ярӑттӑм та, анчах та тӗрӗссипе каласан, купӑс патне хӑш енчен пымаллине те пӗлместӗп. Анчах та, хаклӑ кураканӑмсем, эпӗ сире паян ҫав тери пултаруллӑ купӑсҫӑпа, ҫакӑн пек купӑса парӑнтарма пӗлекен ӑста ҫынпа паллаштаратӑп. Владимир Петрович, тархасшӑн каласа пар-ха пире, купӑспа эсир хӑҫантанпа, миҫе ҫултанпа паллашнӑ? Кам вӗрентнӗ сире ҫак купӑспа калама е кам хавхалантарнӑ калама вӗренме? Купӑспа эпӗ улттӑра калама вӗреннӗ. Атте вӗрентнӗ, пирӗн килте атте вӗлетчӗ купӑспа. Атте хавхалантарнӑ мана. Аттерен вӗренсе юлнӑ ӑсталӑха паянхи кунччен те тытса пыратӑр ҫапла-и? Ҫапла. Ӑҫта вӗреннӗ эсир? Эпир шкулта вӗренсе тухнӑ. Хамӑрӑн ялта кайран Белебей хулинчи педучилищӗре вӗренсе тухнӑ. Эпӗ сирӗн ҫине пӑхатӑп та сирӗн пултарулӑхӑртан тӗлӗнсе тӑратӑп. Мӗн тери ӑста калатӑр эсир купӑспа. Калӑр-ха тархасшӑн, вот сирӗн тӑрӑхра пушкӑрт халӑхӗ те, тутар халӑхӗ те, чӑваш халӑхӗ те пурӑнать. Эсир ҫав кашни халӑхӗн кӗввисене, ташӑ ҫеммисене пӗлсех тӑратӑр пулӗ ӗнтӗ, калама та пултаратӑр пулӗ ҫапла-и? Ҫапла, мӗншӗн тесен эпир хулара пурте пӗрле пурӑнатпӑр, чӑвашсем те, тутарсем те пур, пушкӑртсем те, ҫавӑнпа пӗтӗм юррисем вӗсем илтӗнсе тӑраҫҫӗ, ҫавӑнпа пӗтӗм юрккевисене те калама пӗлет. Пире вот паян шӑпах пирӗн куракансем валли тутар кӗввине, пушкӑрт кӗввине тата чӑваш кӗввине каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн. Хазыр, халӗ, хазыр. Ку пушкӑрт халӑхӗн юрри пулчӗ ӗнтӗ. Тутарне те ҫапла пулать. Хамӑрне чӑваш халӑхӗн япла. Пӗчӗкки районӗнчи Ҫӗнӗ Хурамал ялӗнчен килсе ҫитнӗ Сувар халӑх фольклор ушкӑнӗ хӑйсен тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркене, юрра-ташша сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшать. Ансамбль тӗрлӗ ҫулсенчи ҫынсене пӗтӗҫтерсе тӑрать. Аслӑ ҫулхи ҫынсемпе пӗрлех шӑпӑрлансем те ҫӳреҫҫӗ ушкӑна. Ҫамрӑксен ташӑ ушкӑнне вара пур тӑрӑхра та хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Сап-салам, тӑванӑмӑрсем! Салам, салам! Мияки районӗнчи ҫӗнӗ хурамалсем ҫав тери маттур тесе каларӗҫ пире. Ҫавӑнпа та инҫе ҫула пӑхмасӑрах ҫухрӑмсене кӗскетсе сирӗнпе паллашас тесе килсе ҫитрӗмӗр. Юрать, эпир те хаваспа. Чӑнах та питӗ маттур теҫҫӗ. Сирӗн ҫине пӑхатӑп та тӗлӗнсе тӑратӑп. Мӗн тери куҫ тулли илем. Калӑр-ха тархасшӑн, сирӗн ялта ҫемье халӑх пултарулӑхне аталантарассишӗн кам тӑрӑшать? Марина Рольевна. Халӑх тӑрӑшать. Марина Рольевна. Халӑх тӑрӑшать, халӑх. Чӑнах та тӗрӗс калатӑр, Марина Рольевна. Халӑх тӑрӑшмасан усси пулмасть ӗҫлени ҫапла вӗт. Каласа пар-ха, миҫе ҫул ӗҫлетӗр эсир ҫакӑн пек туслӑ йышпа? Пирӗн Сувар ушкӑн 80-мӗш ҫулсен вӗҫнелле пуҫтарӑннӑ. Ун чухне пуҫтараканӗ Любовь Федорова пулнӑ. 2004-мӗш ҫулта Сувар ушкӑн халӑх ятне ҫӗнтерсе илнӗ. Ун чухне ертӳҫи Галина Федоровна Павлова пулнӑ. Пирӗн ушкӑнра 20 ытла ҫын. Пӗчӗкрен пуҫласа, кӗҫӗн классенчен пуҫласа аслисем таранчченех. Мӗнлерех юрӑсем юрлама тӑрӑшатӑр? Йӑла-йӗркесене пуҫтарса илетӗр-и, ватӑсенчен ҫырса илетӗр-и? Йӑла-йӗркесем те пур пирӗн репертуарта. Халӑх юррисем, хамӑр тӑрӑхла юрлакан юрӑсем, чӑвашсен ҫӗнӗ эстрада юррисене те тиркеместпӗр эпир, вӗсене те хаваспах юрлатпӑр. Районти пӗр уяв та пирӗн ушкӑнсӑр иртмест темелле, ҫавӑнпа та эпир ҫавӑнпа эпир мухтанма та пултаратпӑр. Ну, маттурсем. Ялти ҫынсен нуши те нумай, ӗҫӗ те нумай ҫавӑн пек вӗт. Мӗнле-ха вӑхӑтне ӑҫтан тупатӑр-ха ҫакӑн пек пуҫтарӑнма, тӗл пулма, юрри-ташшине аталантарма ӑҫтан вӑхӑт тупатӑр? Юрӑсем пире хаклӑрах. Хамӑрӑн ҫӳрес килсен тупатпӑр ӗнтӗ. Ну, маттурсем, тус-тӑвансем. Ну, тӗлӗнтеретӗр пуль ӗнтӗ паян пире хӑвӑр пултарулӑхӑрпа. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, тӑрӑшатпӑр. Эпир хаваспах паллашӑпӑр. Пулӗ пирӗн сасӑ ҫук шӑпчӑк евӗр юрлама, ӗҫсем ӑнса пынӑ чух кам-ха тухмӗ ташлама? Пушкӑрт Республикине ҫитнӗскер чӑваш литературин иксӗлми ҫӑлтӑрӗсен Константин Васильевич Ивановпа Яков Гаврилович Ухсай ҫуралса ӳснӗ тӑван яла Слакпуҫне ҫитсе курмасӑр чун чӑтаймарӗ. Епле пурӑнать паянхи кун Слакпуҫ? Константин Иванова сӑвӑ-поэма шӑрҫалама ахӑртнех Пушкӑрт тӑрӑхӗн тӗлӗнмелле тавралӑхӗ хистенӗ. Пуян Ваҫанка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Кӗҫтенттин Ҫав тери имшер те хавшак ҫуралнӑ. Ҫак ача нумаях пурӑнаймасть тесе шутланӑ пулас гений пирки. Слакпуҫри Константин Иванов музейӗ пуян Ваҫанккасен тӗп килӗнче Константин ӳкернӗ проектпа ҫӗкленӗ чуллӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Алли-ури ӑста пулнӑ унӑн. Пӳртри шкафсене те, чӳречесене те, алӑксене те вӑлах ӑсталанӑ. Паянхи кун ҫак музей Константин Ивановӑн пурнӑҫӗн ҫул-йӗрне ҫирӗплетсе паракан экспонатсене упрать. Музей ӗҫченӗсем вара поэт пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗн чылай вӑрттӑнлӑхне уҫса параҫҫӗ. Юлташӗ курать те сӑвӑ ҫырнине, вӑл вуланса кать. Иван Яковлевич Яковлева каласа парать ҫак юлташӗ. Ӑна вара урокра хӑйӗн сӑввине вуласа пама ыйтаҫҫӗ. Вӑл вулама тытӑнсан, пирӗн Константин Васильевич Иванов вулама тытӑнсассӑн пӗтӗм класс шӑп кӑна итлесе ларать. Турри Константин Иванова тӗрлӗрен пултарулӑх пилленӗ. Ӳкерме те, илемлӗ ҫырма та ӑста пулнӑ вӑл. Сӑнӳкерчӗк тӑвас ӑсталӑха та чӑвашсенчен чи малтан Константин Иванов пуҫӑннӑ теме пулать. Вӑл чӑвашсенчен пӗрремӗш ӳкерме тытӑннӑ фотоаппаратпалан. Пирӗн музейра унӑн хӑйӗн фотоаппарачӗ упранать. Вот. Ну, ҫавӑн пекех хӑйӗн сӑнӳкерчӗкӗсем упранаҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗкӗсем нумайрах вӗсем Чӗмпӗр шкулӗнче ӳкернисем. Чӗмпӗр шкулӗнче ӳкернисемех фотоальбомех упранать. Ҫак фотоальбом тӑрӑх пирӗн Чӗмпӗр шкулӗн летописьне пӗлме пулать. Слакпуҫри музей сумлӑ поэтӑмӑр кун-ҫулӗн тата пултарулӑхӗн ҫул-йӗрне уҫҫӑн кӑтартса пырать. Ҫумрах Константин Ивановӑн аллейине никӗсленӗ. Поэтӑн вилтӑприйӗ те ҫак аллейӑрах. Ҫитес ҫул Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Чӑваш Енре вара ӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Слакпуҫ ялне ҫитсе курма, сумлӑ поэтӑмӑрсен тӑван тӑрӑхӗпе киленме чылайӑшӗ кӑмӑл тӑвӗ. Нимене, нимене, тӑванӑмӑрсем! Айтӑр пурте нимене! Айтӑр пурте нимене! Пӗр-пӗрине пулӑшар! Ял-йыш та пускил, айтӑр пурте нимене! Кума кулине, каяр-ха нимене! Пелепей тӑрӑхӗнче пӗрремӗш юпана лартакансем чӑвашсем пулнӑ теҫҫӗ Пушкӑртра. Ҫавӑнпа та пирӗн йӑхташӑмӑрсене хисеплеҫҫӗ кунта. Пелепей чӑвашӗсем хӑйсен йӑли-йӗркине, юрри-ташшине упраса хӑварассишӗн ҫунса тӑраҫҫӗ. Ача-пӑча та авалхи йӑласене хаваспах ӑса хывать. Кивӗ Сименкке ялӗнчен килсе ҫитнӗ Янрав фольклор ушкӑнӗн ачисем Хӑйсем шӑрантаракан юрӑсене, шӳтсене аслашшӗ-асламӑшӗсенчен ҫырса илнӗ. Елена Григорьева вӗрентекен ертсе пынипе ачасем тӑван халӑхӗн пултарулӑхне упрама, аталантарма вӗренсе пыраҫҫӗ. Пулӑшар, эх, кума кулине, каяр-ха кума нимене. Апат пӗҫерме кама ярӑпӑр-ши? Шутласа илер. Пӗртӗм, пӗртӗм, иккӗм, иккӗм, икӗ чӗрни, хур чӗрни. Марук сана лекрӗ. Юрать, юрать, килӗшетӗп. Икерчӗне те пӗҫерме ан ӳркен. Макҫӑм арӑмӗ ӑҫта кайнӑ-ши? Икер пӗҫерме кайнӑ пуль. Ун икерчӗ мӗнле-ши? Акӑ ҫапла ҫӳлле пуль. Акӑ ҫапла лутра пуль. Акӑ ҫапла сарӑ пуль. Ак ҫапла Йӗркеллӗрех пулӑр, ӗҫрен чарса ан тӑрӑр. Касрӑм, касрӑм шурӑ вӑс, лартрӑм, лартрӑм шур карта, лартрӑм, лартрӑм купӑста. Акӑ ҫапла шур пуҫлӑ, кун пек пысӑк ҫуҫӑллӑ. Мухтав! Эх, ватти-вӗтти нимене килни Апатланма чӗнетпӗр. Юрать, юрать. Аван. Вырӑнта шӑпчӑксем юрла пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Ҫир, апачӗ тутлӑ пултӑр. Спасибо, спасибо. Супаҫҫи супса тухтӑр, виҫ кунтан та ан тӳрлентӗр. Ывӑнма та пӗлместӗн эс, пӗр чарӑнми шаяратӑн. Кам нумай кулать, ҫав нумай пурӑнать. Илтнӗ? Илтнӗ, илтнӗ. Кам нумай ҫиет, ҫав мӑнтӑр пулать. Сана итлесен, Анюк лайӑх пурӑнать-ни? Пурӑнатӑп. Ҫарӑк акрӑн-и? Акрӑм. Лайӑх пулчӗ. Ой, телей! Какой телей! Кӳршисен качаки килнӗ те, ҫинӗ те янӑ. Ой, сиен! Какой сиен! Тытрӑм, пӑрахрӑм та пӗр кӗлет тулли какай пулчӗ. Ой, телей! Ҫук, телей мар. Шӑши килнӗ те, ҫинӗ те янӑ. Ҫавӑнпа та какай ҫиме килесшӗнччӗ ӗнтӗ. Хӑнана килесшӗнччӗ. Мӗтри, эсӗ вырӑсла калаҫма пӗлен вӗт? Пӗлетӗп. Сана сутса та яма пултаратӑп. Апла пулсан вырӑсларан чӑвашлана куҫарса ил-ха. Куҫаратӑп. 20 лягушек 20. 20 шапа 20. Шапа! Ҫимен. Ҫимен. Ҫине, ҫине, хукала. Ӗҫлерӗмӗр, хасӑр такмакласа илер-ха. Айтӑр, айтӑр. Тӗлӗнсе пӗтерейместӗп Кивӗ Сименкке ялӗнчи ачасемпе. Мӗн тери маттур, мӗн тери пултаруллӑ, хастар ачасем. Елена Николаевна, ку ачасемпе эсир ӗҫлетӗр пулин те, ҫавӑнпа ҫын пек хастар пулма вӗрентнӗ пулӗ, ҫапла-и? Ну, Янрав ушкӑн пирӗн аванах ӗҫлет-ха ӗнтӗ, ӗҫлеме килнӗренпе ҫак яла. Хӗрарӑм шӑпи тӗрлӗ пулать. Тӗрлӗ тесе ҫак яла качча тухнӑ ӗнтӗ, ҫавӑнпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Ачисемпе мӗн килнӗ ҫултанпа ҫавӑн пек ман хасӑр кусен уже тӑваттӑмӗш кӑларӑм. Килеҫҫӗ пурте, пӗчӗкрен вӗрентетпӗр те кӑларса ларатпӑр. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Ну, хамӑр репертуарта нумайрах атте-аннесен юррисене, асатте-аннесен юррисене кӗртме ачасене тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Вырӑнти юрӑсене ачасен халӗ ниме кӑтартӗҫ. Вӗсем кӗписене те ҫӗленӗ кукамӑшсен, асламӑшсен хӑйсен тӗртсе хӑйсен ҫӗлесе хӑйсен аллипе тунӑ япаласен ӗнтӗ мӗнле каламалла, ачасене ӗлӗкхи пурнӑҫа ӑнланма чӑваш халӑх пултарулӑхне те ҫывӑхрах ӑнланма пулӑшать тесе шутлатӑп. Хам вӗреннӗ ӗнтӗ, музыка учительне вӗреннӗ, ачасене тӑрӑшатӑп чӑваш халӑх юррин пӗтӗм тарӑн шухӑшне вӗсене ӑнлантарса пама. Малтан пуҫласа килекен ачасем пӗчӗкрен хӑйсен нумайрах килӗшмеҫҫӗ, вӗсене эстрада юррисем ыйтма ыйтаҫҫӗ. Ну, ҫав пӗр икӗ уйӑх хушшинче пӗр ачасемпе пӗтӗмпех кӑмӑлӗсем ҫаврӑнса ҫитеҫҫӗ чӑваш халӑх юррисене чунтан-вартан юрлатпӑр. Эсир халь куртӑр ӗнтӗ вӗсем хӑйсем пуҫтараҫҫӗ ҫак такмаксене, ҫак тӗрлӗ Йӑла юррисене. Йӑла юррисене, тӗрлӗ кулӑшла сӑвӑсене вӗсен мӗнпурӗ хӑйсен асламӑш, аслашшӗсен тен вӗренсе юлнӑ. Эпӗ шутлатӑп, мӗнле ачасен юрлама-ташлама ӑста пулсассӑн ытти ҫӗрте те вӗсен тӗрлӗ тӗрлӗ кружоксене ытти ҫӗрте те ҫӳреҫҫӗ, ытти предметпа та ӗлкӗрсе пулаҫҫӗ, вӗсене юрласси-ташласси пӗрре те чарса тӑмасть вӗренӳре, пулӑшать тесе шутлатӑп. Мӗн тери ырӑ ӗҫ туса пыратӑр эсир, Елена Николаевна. Тавтапуҫ сире чӗререн. Мӗншӗн тесессӗн тӗрӗсех калаҫҫӗ. Ачасем пирӗн пуласлӑх. Вӗсене мӗн ачаранах халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине вӗрентсе пырсассӑн пирӗн халӑх пурӑнать-ха. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ҫак сӑмахсене эпир тивӗҫ тӑрасчӗ. Ҫавӑнпа. Ҫак сӑмахсене пурнӑҫа кӗртесчӗ. Хамӑр ачасене те хамӑрӑн юратнӑ халӑхӑн юрри-ташшине, йӑли-йӗркине, чи иксӗлми пуянлӑхне вӗрентсе хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫакӑнпа эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи тарават чӑвашсемпе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр!